Nyob zoo yog, yog koj tab tom muag khoom na, yuav ua cas koj thiaj li mus nrhiav tau cov qhua tshiab, koj yuav marketing li cas no yog koj thiaj mus nrhiav tau cov qhua lawv rau paub koj cov xam fam thiab es koj thiaj li muag tau khoom rau cov qhua los yog cov tib neeg muaj nhu cầu yog. Ob yam na, ib mas yog video, ob mas yog hình ảnh na. Ces video mas thaum koj los ua lag luam online, koj los muag khoom saum Facebook na, ces koj yuav tsum paub ua cov video no yog cov video marketing tham txog koj cov khoom. Es cov video no yog li no na, thaum muaj tib neeg los noog koj, lawv thu âm ntawm Messenger na, ces koj quay koj tus màn hình ntawd, quay lawv thu âm li cas, yog lawv los hais zoo koj tus xam fam no koj quay li cov video ntawd li ntawd koj coj mus đăng saum koj tus trang koj yuav muag khoom ntawd yom. Thiab ib yam video thiab yog cov video koj giới thiệu koj tus sản phẩm, cov video koj giới thiệu koj tus sản phẩm thiab koj giới thiệu lợi ích thiab tính năng thiab tác dụng ntawm koj tus sản phẩm. Es li ntawd qhua thiaj paub tias koj tus sản phẩm nws giải quyết tau dab tsi, nws pab tau dab tsi rau koj cov qhua, cov teeb meem thiab cov nhu cầu lawv xav tau xav yuav. Ib yam video thiab ces yog cov video thaum koj mus đóng hàng, koj mus gửi hàng tej ntawd koj quay cov video no tias koj đóng hàng cov video no, koj đóng hàng ces koj muab cov video coj mus quay koj đăng cov video ko. Thiab thaum koj giao dịch koj mus muab nyiaj lossis thaum koj nrog koj mus muab nyiaj thiab qhua chuyển nyiaj rau koj tej ntawd ces koj quay video tej ntawd, koj quay video li ko koj thiaj muaj cov video marketing coj mus đăng saum koj tus trang li ko. Cov tib neeg, cov qhua tshiab los qhua qub lawv thiaj paub tias koj tab tom muag tau khoom thiab koj thiaj li, lawv thiaj ntseeg siab yuav koj cov khoom no. Ib yam video thiab yog cov video thaum koj cov qhua nws siv tau, nws siv koj cov tshuaj zoo na yog, ces cov qhua rau, koj kom lawv cov qhua tau ua feedback na, ua feedback yog tias ua cảm nhận txog koj tus sản phẩm nws zoo li cas thiab puas yooj yim siv thiab nws kho tau tus mob li cas thiab ces koj kom koj cov qhua ua li ntawd koj thiaj li ua rau koj tus trang na nws thiaj li muaj cov video kom tib neeg los pom thiab saib na koj thiaj li muag tau khoom na. Es yog hais txog hình ảnh na, hình ảnh mas nws kuj muaj ob peb yam thiab, tab sis hình ảnh ces thaum koj chụp na, koj chụp sản phẩm na yog, chụp sản phẩm ces nws muaj ob peb yam hình ảnh yog ib yam mas yog koj chụp tag nrho koj cov sản phẩm koj nhập los ntawd, ho ib yam mas koj chọn đúng một sản phẩm duy nhất koj chụp kom nws zoo nkauj, koj xếp ngay ngắn no koj chụp na. Ces ib yam tias yog cov thaum koj mus gửi hàng na koj đóng hàng li ntawd ces koj đóng hàng kom zoo zoo nkauj na koj mam li chụp, qhua thiab tos koj ký thiab koj thaum lawv yuav khoom los koj pab lawv đóng hàng li ntawd lawv thiaj pom zoo na, thiaj pom zoo lawv tias koj chú tâm đóng hàng zoo rau lawv ces lawv kuj nyiam thiab lawv thiaj yuav thiab. Ok, muag khoom online mas yog peb, thaum peb paub txog qhov no yog qhov tias tseem ceeb cov nội dung na, nội dung muab hais tias yog hình ảnh video ko na. Thaum peb paub txog qhov no ces peb pheej, peb paub tias qhov kom ua yog ces peb pheej ua mus ua los ua mus ua los li no txhob tso tseg na. Yog peb yog ib tug tib neeg tshiab peb yooj yim tso tseg kawg na, peb ua tau li muaj li ob kiab lossis ib lub hlis tej ntawd tsis tau muaj kết quả mas ua rau peb txias siab mas peb cia li muab tso tseg. Tab sis yog kinh doanh online na koj tsis txhob tso tseg, koj pheej ua li ko ua mus ua los ua mus ua los ne thaum twg koj cov hình ảnh thiab video nws ntau li ntau mus phủ sóng rau hauv koj lub trang thiab nws mus phủ sóng rau Facebook ntau ntau mas koj muaj nội dung ntau ntau mas thaum ntawd mas yeej muaj cov tib neeg lawv los pom koj thiab los noog koj thiab thaum ntawd mas koj thiaj li muab hais tias koj cov nội dung hình ảnh tej ntawd muaj ntau nyob hauv lawm mas thaum no cov tib neeg nws thiaj pom koj zoo na. Li no thiaj qhov tias tus los muag khoom online na, yus pom lawv muag tau tau khoom thiab yus pom lawv muaj tib neeg coob coob los theo dõi thiab pab yus los yuav tej khoom ntawd. Ces qhov no ces lawv twb trải qua ntawm qhov no na, lawv twb trải qua qhov tias ua mus ua los ua mus ua los tsis muaj kết quả los ua rau lawv qaug qaug zog tab sis lawv tsis tso tseg, lawv pheej muab qhov ntawd coj los ua rau lawv qhov kev muaj zog, lawv pheej ua li ko ua mus ua los mas lawv kết quả, lawv muaj kết quả xứng đáng ntawm lawv cov công sức lawv bỏ ra na. Koj pom lawv muaj tib neeg follow lawv coob coob mas koj tsis paub thaum ntawd lawv los ua mas lawv kuj muaj cov kev nyuaj li no na, ces lawv tam sim lawv thiaj muaj li ko. Koj txhob xav tias lawv cia li doog mus fab lawv ua cia li hnub no ua pem kis cov tau noj li ko tsis yog na. Mus khoom online no mas koj yuav tsum tạo thương hiệu na, koj yuav tsum ua raws nkaus li kuv hais thaum koj muab, thaum koj los muag khoom ntawd koj pheej ua cov hình ảnh cov video koj pheej ua li ko tsis txhob tso tseg los koj pheej ua li ko ua ntev mus ua ntev los thaum twg koj cov khoom ntau ntau li nkawd thaum ntawd koj cov hình ảnh video ntau ntau phủ sóng muaj loj tuaj thaum ntawd luag thiaj pom koj, thaum ntawd koj thiaj muaj tib neeg los theo dõi koj thiab los like koj thiab li ko. Lawv muaj ib txhia los siv koj tus sản phẩm zoo lawm ces lawv mam li mus giới thiệu rau lawv tsev neeg lossis lawv cov phooj ywg los pab koj yuav thiab li ko thiaj yog mus khoom online na. Ok, no kuv los hais ob qho no xwb, koj saib qhov twg yog koj siv tau los koj tias zoo no comment, es kuv thiaj li paub tias koj tab tom los theo dõi kuv thiab los noog kuv txhua hnub kuv cov mẹo kuv cov thủ thuật kuv yuav chia sẻ rau koj paub thiab na yog. Yog tias koj xav kom koj muag koj cov khoom mus sai nrawm koj kuj los kawm chạy quảng cáo na, kuv txais tos koj txhua lub sij hawm los kawm thiab na yog. Ok.